Assalamu alaikum. Everybody, sana baadhi za maswala yahusu ntsi hatru, mwendo ntsi yendao ni tsena, en tant que opposition. Zidjanibu za djama zontsi pia, lezi wandisha unu rambao Front commun des forces vives contre la dictature pour la tournante en 2021 en Ndzuani et 2026 en Mwali. Apvo karina ukawali, unika ufu na Barwani, j'introduisais emirongo ikao ndo ya retswa leo, wadjudunga wadjau lecture ya communiqué, djutekeleziwa ni Maître Said Mohamed Said Turki. Twadunge amara ya ukaya raru ya utimizi. Isha ya handisa tsena bila shaka, ni masuala ya hanyu watrangazadji, utukufu hanyu, ngaridjo sana ahandisa. Rikubaliane ukaya rirenge masuala mfukare, eka wakati ruhusu na tutu endelee. بسم الله الرحمن الرحيم. Wananya wandzani wangu, wandzani watru watrangazadji, ikao ndo mwahudhuria pvanu leo, ho utukufu wahanyu, haila miamala yahanyu, haila jitihadi yahanyu, haula watwali wahanyu, ndumani ya ulawa malahoni hanyu, mdje mrishiliye ha ndrongoo zindji zahusiana ne ntsi yahatru. Ulio ndo wakati unu, wanadamu ikao ndo wahudhuria pvanu, walo harumwa ye meza inu, sontsi pia, ngarifanyao sha ikungudju, zaho wandru ikao wadhumani ya utsaha ye haki ne sharia shirumilwa pvo ntsi dju pvanu, no nda inu rikao rikaza, au yakaziwa nde Front commun des forces vives contre la dictature pour la tournante 2021 en Anjouan, 2026 à Mwali. Wendji ikao ndo mlo pvondze ya harumwa ulemengu wa kiislamu no ulemengu wa kikomori, haina mahala mlio, wakati ikao ndo mrishiliyao pvanu, ro walo hunu ndani, ro walo pvondze, haumtukuzani, hautukuza le tengo linu, ngarao salama, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sontsi pia rielewa le djaliko ikao ndo lile mwa harumwa entsi inu, ngarisuenda usoni no redjei dingoni. Ematumaini yahatru ndo weleza heze dhati zahatru, he hadhi yahatru, haula uaminifu wahatru, haila roho inswafu yahatru, ya ukaya kaswenda ndro. Kaswenda ndro, kaswenda ndro. Iyo yatsongeza Wakomori waroha ne mahiyo yahao, wafikiri ukana rambe na rirongowe hata ngwarohu. Izo tsi ndizo radhumani ya ufanya reu. Hala ride, karidjadja apvo, ukaya ye barnamaji yahatru ya kisiasa, nde marekebesho, nde mashawiri yadjo uzalisa omwendeleyo, na ne haki yahe ntsi inu ihundre mahala ipvire. No mahala wangufu, no nde ze texte ikao nde zaka zadhukurulwa, wakati she itrendwa sha Mwali, shaka hudja shihentsi ze Fomboni za 2001. Ze accords za Fomboni za 2001 zanda ndrondrondro, zianyisa ze ezi, zianyisa mishindji ya kisharia, zianyisa haina hazi yaka ulazimu ikeke fanyiwa pvo ntsi dju pvanu. Bo ngwaipvendza, karitsina bidi sino wesheleza ya uka, ye accord inu irolwa randzi 2002. Pvafanywa élection, haina namna yontsi pia riwaswilisha élection ikao ifanyishiha, hende hata 2006, eyaka apvo haroha. Haroha usalama. Kadjatabishwa mo ndziani, no wakati wakafanya yo rambao hari, ikawamba kaila coup d'État, shamba kaila force d'interposition. Shiri shimanga. Shakadja komelwa. Hala kadjarelwa u. Sha baanda hakantsi, riwaza emaha mine iyo, ridja 2006. Pvaka Bivurani. Sha wananyasi wahe opvondze wadja watriya swilaha, no ndo ushinda waangaliye, wahifadhwi ze élections izo, ziwaswilisha rais, ikao rimwe makamu yahahe, hahundru kaya, hahundru rais, heze voti ikao nde zapvira. 2006, rihundru Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, président wahe Komori. Haibali hata hadja 2011. Kapvadjaka mivurano, wawe mivurano ya kisiasa kela washa. Ristehi ye miadi ikao nde yaka halantsiziwa, 2011, eze voti zirelwa, yaka ukantsi Ikililu. Ripvandzisa haini hali, haini tabu, haini ndrongoo ikao zika ulazimu zikaye, rionesa picha ndjema, la uka Komori, baanda ze accords za 2001, za Fomboni, zihantsi mkontsi, wakiri, wadunga ze ndzia, wadunga ze sharia. Ikililu, haibali hata iwaswilisha 2016. 2016, pvaroha mwana ikao haka hadisa ufanya hazi. Wola mndru waye ikao nde yakafanya coup d'État interposition. Naye haredjei ha maso, haka haredjei ha voti. Neze voti izo, ze hulka zahazo karina uzamba, sha riono kaya ziwaswilisha mwanadamu, yaka utsaha ezi, haihundru, rikantsi kwa madhumani yo ikao nde yahantsi za Ndzuwani. Yahantsi ze Mwali, yahantsi ze Ngazidja, yahantsi ze Maore, ngudjo stehi. Emiano, nane ma katiba ikao nde yakafanyiwa randzi makati yale. Shetwani hadja mdjia. Hamnika swi, hamnika nvuu. Zila kahamba kaya na muswamihi, wanadamu wamba ka pvanu hapvono, haredjei. Pvapvo, hatsambaza ze assises, hatsambaza ma juges wa Cour constitutionnelle, hatsambaza ma gouverneur, hawaswilisha hata hadja na voti ikao karidja paro ziona harumwa dunia inu. Ze voti izo, ngarizambao ndo ndo ndo. Na mamtru yo mna nukta mdzima. Yo kedja karumwa ze ndrongoo zaka udja rambe pvanu. Sha Azali kadja paro fungwa. Hapviri ndro, emaso ya kamili. Otsuka kadja kafanya siasa. Kawa urengo wanu waka waona pia. Sha kadja paro dja tengwe. Sha kaufanye siasa. Halafu basi mndru ya mkuria ukaya wala mndru afanye coup d'État. Sisi tsi wa coup d'État. Sisi ngarandzao ndrongoo zirengelee, ngarandzao ndrongoo zendelee, ngarandzao emaingu ya urihe. Omkaswa uwo, udja uvaza nguo, entsi inu kapvatsi utsufungwa. Yeka dja paro fungwa. Ika tsina irumbi, sha hwelewa, uka leo watsufu ya tsufua, ya tsifunge wasaya, baadje kanga bo mkaswa wapvira. Sha harende kaya, ye programme de gouvernement ndo utsaha wandru wafunge. Wa wandru wahimina hu, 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 hu. Hali malapvira harumwa ze djamaa, ze djamaa katsukila kwandru warohao. Wala ngwaswali na wala ngwapvira ngwarohao. Juzi she trendwa. No tsi juzi basi, sha ni mahala kasifanyao, sha kapvwaka urau hambapvi. Sha rende mbeli, twende na dzimwa mwananyasi, Mnyezi Mngu namlaze pvahanu pvema. Izo pia hadjo kambilwa tsende, no hende. Pvanu ngapvo wafu wendji wafiya hunu pia, sha ngutso hende. Za mvua za wema mwana swalizi. Izo zontsi pia ngatsongeza ubaya, katsuka na mwishiliano, katsuendelea na usurwaya ya mndru ukao ngudhwamana, wahende satsi wakati kawa mbwa tsende, yende pvane pvafanye mvurano yapvo, pvaulwa wandru, wakoze hauda mwitiye. Si katsu wa ajabu. Izo ikao nilifikirio leo radja pvanu sisi, sontsi pia ikao tsasi pvanu. Emiadi yahatru naye ndo ukaya lawe. Kapvatsi négociation. Kapvatsi changement. Itsoka yontsi ndo ukaya hatimizi ye mandat ya 2016 wenda 2021. Kapvwa ndo dhukuru ukaya 2021, yo ni shashi pvanu. Sha, Mwenyezi Mungu ufanye zwandzao. Tsizamba pvanu ka katswandza coup d'État, katswandza dja, katswandza dja. Seulement, Wakomori mha, wa uhashiri, waona kibala, sha wona izo ikao ngizwandzao. Ubedi journaliste aparo nipoze question. Kaya pvanu wamtsuka ufanya saba, ba ike wandru wararu tsudjo usa président, parce que yeye kandjiya umidarini hawa, ngudjo ambilwa kakairi usi wontsi, da wakati kautsi wa hao, rangali ndrongo zindrwadji. Inge afanye keli ya mkaba sitabu. Djiheli kuka sume na sikanga bo tabu, kwa usoni ye wakaya, ze ndrongo ele namna zendao. Ngaramba kabla yandisa, yandisa Mbeni, sha wala yandisa nyuma milima. Juzi kandza yende Uziwani. Yudi yandisa Ntsudjini. Na midji nge tsona norenga. Apvasa ngo isho mano tabulwa pvili hao. Na djawa, na djao ngarilapva kampion. Azali katsuwa ulapva ha ma notable, si notable. Ye président de la République, c'est notable, si président parce que c'est mutru kaya, et c'est le président wa hatru. Sha zo zontsi piya ngarikazao, ye madja ya ukaya, si wandru wa Japani nde Francoba. Na ukaya ze, e mishindji piya, e mine, ikao nde aradhumani ya udjani yo pvanu, ngiyo pvanu. Na sisi ngarifuatsanao no wananyasi ikao ndo walo Farantsa, walo mwa ze ntsi piya. Randzi ye pacte de résistance, randzi ye CNT ilo à l'extérieur, randzi ye appel de Paris, randzi ye appel de Marseille, randzi ye diaspora, wontsi piya, ngasi mwa kungumanyo dzima, ha ukaya ze ndrongo ya ridhumani ya pvanu djeritsahe, ndo ukaya mndru yalawe, ha upole, pvatsina tabu. Pvanu, izo ikao ndo radhumani ya ridje rizambe pvanu, yo hambwa programu ridje riyambe, na uka ngamdjo upoze masuala. Sha mi tsiniko mrongoo wa uraisi wahe Front pvanu, ikao mi nde uprésidé e Front inu, wakati unu, rumwele daho linu pvanu. Ndje rimwambiyeni ukaya ngaridjihe ntsindo ya ukaya, izo ridjo udhumani ya ufanya, tsi uka rimenye, sha rirengeze, no wakati unu, izo ndo randzo rizirengeze. E miadi yahatru ndasi na Azali, ndo uka kaze kifu, omwa 2021. Djao. Na 2021, holiho ndo wakati unu, kaitsi karibu no ndjo karibu. Ndjo mwambiya préparer ze valises zahe. Yaendelee harumwa nukutwa mbili. Yatsirifunge tsena ba uhozi. Yatsirifunge. Parce que si lo pvanu karidja paro wadundi. Idje ike ndzi. Idje ike mwanadamu. Nonga sungo ube hwa budani usiku. Riroha usiku na djumwa. Udja udadjanani. Mustafa Seche Soy, ule wazee wahatru. Arengwa mamna mwana mtutazi ngaro ikabashi la prison. Wadjani, Razida, Ntsuvumbwa Sambi, Ntsuvumbwa Salami, Ntsuvumbwa Mwadi Mwana, Ntsuvumbwa Salehi, Ntsuvumbwa, wendji walo prison walo yapvo. Iyo nde mandza handani ritsao yabuliye. Wanadamu ikao waya wafunga. Warohe. E madja ya pvili, ndo ukaya, yalawe mwezi inu. Ne zinu, inu si ya manyahuli. Hende harudi, hende harudi. Epvanu tsena ngwendo yarudi. Leo wenda djifanyia texte constitutionnel, hatu wandru pia. Hatu ma gouverneur, hatu ma député, hatu ma maire, ba hata djana. E ma maire, pvatolwa arrêt ye Cour suprême. Wodo, do ishipenye shiliyo. Ipenya. Ezi kwa ezi kwa remana uhari. E ma gendarme wasi, e police nationale, e police ya hangu isi hipvayo. Wende waremana pvala, karitsudjuwa walizisadje, ze voti karitsudjuwa e mairie nde ipvi, eze ndrongo ngazendao. Yapvo karitsudisa. Yezi. Sha tsena, ndikaza mkaswa, wakana ndena tsungu we waziri wa ze habari za pvondze. Ilo ndele picha kuu la ntsi inu. Nderambwa kabla ndorenga mapesa pvo maboshoni. Na ukaya pvala hantsiziwa sécurité sociale na sécurité médicale na engagement zindji kauli zirenga. Pvanu mndru djo para, mndru alipvisha izo za sécurité sociale kakutsina dura mndru karenge. Na izo ndeza bulihana razuliana, ukaya, ngewe yapvo lumwa wakati unu. Rishiya ukaya, haka kutsa ambassade, yende lumwa ambassade, yake ambassadeur wo yarengwa ministre wa Farantsa wa harayi. Sha heli mdjuwao Azali, yeye na défi, wandza afanye défi nene Mfarantsa, yafanye défi nasi usiraona, enamna yendesa ze enquête parlementaire, ikao ndizo azifanya usoni mwa Sambi, no wadungao. Izo zontsi pia, Risiajiziza, ridje pvanu, ridje zambe leo. Sha ngapvo na zasaya, za hwamba ikao ye bonne gouvernance kayitsi. Azali ngukozwa question, harumwa radio, harumwa télévision. Hakozwa question harumwa omtowo. Wanazidjana muhazini, wanadamu waka harumwa ze hazi. Na ukaya, emali yo indje zizama ministre wahawo no wandru wahawo. We hadjibu amba kawapvo raha, amdjo watowa piya. Yo tsi question ikao, nda waka uzifanya ha fidjo. Ha upvewu, we journaliste ashangaya, amba, tsuka, handza muhuwe, wamwambia kapvanu utowa wandru, wende wendjeza wandru, wahawo mapesa. Ngapvo journaliste ikao hapoze question Ndzuwani juzi. Hamwambia bo mze, ze ndrongoo zinu kudjadja nizo hata wanadamu wamba kaya un emploi. Jeune. Karidjasha hata mwana mdzima ikao warengwa djamba un emploi égal un jeune sami pvanu. Pvahe hadjibu ola journaliste amba hoyi. Wo wewe, wo usa undru mbazi ngofanya. Ala kulli hali pvala Mwenyezi Mungu, hata Mtrume swallallahu alaihi wasallam hamba ukaya, ngudjo amba ndrabo. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Donc, pvanu, unu mbatso ndo ratino pvanu. Wo journaliste Mkomori ndiye ampoze question. E journaliste wa pvili, wo wonesa ka Azali katsu respecter miyadi ikao ndo yarenga. Hampoze question kaya pvanu harumwa Afrika ndo wanu watsukono sa haturi ya raru. Hamba hayi. Wangu lazimu waremwa mbondzi. We wangu ndo ndahu, pvanu ilazimu ke, sisi, wandru lona ze dhwamana zinu, ndo djuwa rwe roha. Shetsi ke mndru kutsandza ketsi hata yatimizi maha na maha. Hayi, ina ndrabo. Ngizinu, uzambia journaliste ukaya wandru wawo watolwa ba watsende harumwa turu ya raru. Wewe udja pvo harimwa eturu, ufanya arbitrage yahaho, udji arbitre, utria lebi, uli uredjei ngwadjo ketsi tsena. Apvo ngwe, ndjaka uzamba ha usiu. Sha pvo pvatso micro, amandzo mzambe wandru waelewe. No uelewa mfikiri kaya, amtamala kidogo mbili. Dukani mwa djabani ma journaliste ngamdjo uzamba he namna hazo. Na ukaya mazahidi watru, ikao ngwa harumwa dunia pia, waelewe ukaya ye Union de l'opposition, ye Comrade, ye CNT, wadzadze wa Vairu. Mimi wanu wakati na ndola mishirumbi, so, kisha mashirumbi, shika mkwa wetu. Afikiri ukaya, ematalazuzi yahatru, ngawo djuka washarma, enambari kaunizo na hamba, na ukaya eka, amtsaho signale kazi, eze point pia sizibiri. Nione ukaya wanama pvao ngwaona zahamba, parce que le mana walo pvanu, na ukaya ngaribeshela marahaba, ho watwali wahanyu, haula ukina ivu hanyu, nana ila raha ya udja mlione, mlishiliye. Sha, na mwelezo wa Komori pia kaya, e opposition, sha tsena, e Front Commun. Yatsanganya harumwa ze mbawa pia, ikao ndo wari wakili harumwa ye dunia pia, na si hashiri, na si ngaridjo udungia, na si ngaritwamaya ukaya ze ndrongoo zamba zinu zo haki. Azali utsitumaini ka ngodjo djetse na udje urifunge, ba zo zindrwadji. Wakati huo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngatufunga kalima ya mtukufu Maître Said Mohamed, Said Turki, ani ngusomea ya communiqué. Assalamu alaikum. Apvo mtsohoni usoma, djori djezi no raisi wahe mwana munu, baruani ya Zambia. Ewa, samahani. Depuis le hold-up électoral perpétré par Azali Assoumani le dimanche 24 mars 2019, les organisations, les partis et tous les mouvements politiques de notre pays ont mené sans faiblesse la résistance. Mais depuis que la tyrannie prit une nouvelle tournure de tromperie, de mensonges et de promesses fallacieuses, alors que l'échec de la confrérie au pouvoir est pathétique sur tous les plans, toutes les forces vives de la nation qui veulent vivre libres se sont rapprochées en mettant de leur côté leurs égos et ont formé le Front commun des forces vives contre la dictature et pour la tournante de 2021 à Ndzuani et de 2026 à Mwali. Cette unité retrouvée comprend un front intérieur, et extérieure pour la résistance contre le pouvoir illégal et illégitime d'Azali, laquelle devient populaire, conquérante, plus forte et solidaire. Les objectifs du Front commun se concentrent de prime abord au retour rapide à l'état de droit, afin de promouvoir le développement socio-économique des Comores libres et prospères. Puis, nous nous réjouissons de la convergence de nos luttes pour 2021 et la tournante non échangeable et non négociable. Le Front est prêt, avec ses différentes composantes intérieures et extérieures, à assumer historique avec le soutien du peuple comorien. Nous préférons mourir, plutôt mourir, excusez-moi, en martyr que vivre dans la servitude d'une caste, d'une famille et d'un clan d'individus mal intentionnés et prêts à livrer au pilori la dignité du peuple comorien. Ainsi, le Front commun des forces vives demande la libération immédiate et sans condition de tous les prisonniers politiques en attendant leur jugement sur la base de dossiers crédibles, concomitamment au respect des procédures judiciaires en référence au droit et aux différents textes applicables en la matière. Nous exigeons la mise en liberté sans condition de l'ancien président Sambi, du gouverneur élu d'Anjouan, le docteur Salami, de l'ancien vice-président Mohamed Ali Soilihi, des autres anciens vice-présidents, des anciens ministres, de Mohamed Mouana et des journalistes et de tous ceux qui sont injustement emprisonnés pour délit d'opinion. Le Front commun appelle tous les partenaires des Comores à stopper leur soutien à Assoumani Azali. Le Front commun demande au peuple comorien de manifester sous de multiples formes le rejet de ce régime despotique, clanique et répressif et de préparer l'alternance. Et nous demandons la démission sans délai du colonel Azali, eu égard aux différentes forfaitures dont il est l'auteur, son usurpation de la fonction présidentielle et pour haute trahison. Azali ne peut plus continuer à toujours se regarder dans sa boule de cristal. Qu'il se souvienne d'où sont passés ses homologues africains comme Omar El-Béchir au Soudan, IBK au Mali, Ben Ali en Tunisie, Moubarak en Égypte et tant d'autres sur le continent. Certes, ce sera difficile, mais le peuple comorien vaincra, recouvrira sa dignité et Azali partira. L'une des tâches les plus difficiles sur le continent africain, dit-on, et nous le vérifions, est de déboulonner un dictateur de son fauteuil. Toutefois, avec persévérance, confiance, détermination, abnégation et don de soi, et l'aide de Dieu, le peuple comorien vaincra le dictateur et sa confrérie, et l'état de droit et la démocratie triompheront inéluctablement avec la tournante de 2021 à Ndzuani et de 2026 à Mohéli. Je vous remercie. Sende masuala kwezi. Salamu alaikum. Nami na masuala wadjoka wafumu mbapvi. Le suala lahangu, eka tsele wandro, mdemande Azali arohe pouvoir avant 2021. Sha kamdjoka na wo mndru, eka kana uroha kadjoka hendjeza, abadilize sharia. Yeba mkantsi harumwa ze communiqué zinu, au mhantsi daraja ukana, eka pvanu décembre, au eka pvanu janvier, kadjaroha, ngamdjo paro wa Komori msondziani, ili mumtowe hama nde ze ntsi mwarenga mifano yapvo ka ze ntsi izo. Watsofanya communiqué bahi maraisi wadjitowa sha wandru wa siasa watrende, wahe mara ya wadungu. Le suala la pvili, mdungu ono hama ze janibu wakantsi pvanu, na busura kaka sudo, sikado ziona pvanu. Harumwa ze sura zinu. Kandza ridjuwa wandru makantsi pvanu ngam amini ukana inu bwana ya kweli, mwi wanao kapvatsi wandru walo hula, walo hunu. Raisi wahe CNT, Mwinyi Baraka, hata wa zaidi ya mwezi haroha. Kamna udja pvanu mdje mrambiye ukana kamtsudjuwa esha mtowa, rikahandza mripvenule wadhwiha, uka kadja mwishiani, mwatso mvukuru hata. Ye pvanu sha taza Mwinyi Baraka hindri, esha mtowa hindri yalo dahoni hahe, ye masuala hindri ya hadisi, ndaye ne sirikali hata yaroha leo, yalo dahoni hahe holiho, wo mndru mkaribu nanyi, wo mndru ikaye kauladhimu leo, yabaki pvanu harumwa omonano unu pvanu. Sikaza kwezi. Ah non, non, la même chose. Voilà. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Suala, awe masuala ya handani ya tokea pvanu. Loti la nyumeni ya siku zisiwalo. Na pvo watrangazadji pvo na haki wado djamilo. Besho haina wakati pvatsu sina djawabu ya haya. Si ridjuha, rishemelea, rishemeza, ha utarajamu emahoza yaho wa Komori. Zeno pvo rizitekelezao pvanu, ntsi mahoza yahatru binafsi. Ngwapvendza baadhwi yahatru wadjuruhilwa harumwa ze mbwana zinu, harumwa emaesha yawo, ha ufungwa pvatsina haki, ha hulwa. Sha izo pia, ntsi mahoza yahatru binafsi, sandra katiba. Ngarisanao ritarajamu emahoza yaho wa Komori yavumbulwa pvanu. Yoka eziri yenshiwa pvasa. Yona mfano mdzima wa harumwa etarehi yahe ntsi yahatru. Bari yenshi zindji. Rangu uhuru wahe ntsi hata pvaha. Yona mfano mdzima. Bob Denard waye basi. Yoke fana na yezi nyindwa djiyawe itso ndiyo. Haina mndru yenshi ze yezi zapvira pvanu pia, kana uhukumu namna itso ndiyo. Na haswa, ndasi ratwaliha wakati wahe yezi ya Bob Denard, ngaridjo djuwa kutowa wo shahidi. Ze watru Mustafa kana udjo utuwe nkandu pvanu ya mweneseni, le pasi ya kazi walo wo dingo dju. Wakati wa Bob Denard. Pasi la mndro. Aho ndo lingana na una chusi. Koma militaire utso bala bunduki, wele Ikoni. Ari gari latolwa la duwani, tsidji pvatsi haki. Wende wa wo mndru. Ya feridzihe, basi. Wala pvo kapvana ndrongo, ndrongo yambwa. Mege pvanu, ili tike wale, ngaritarajamuo utungu ulo no wa Komori. Apvo inu ne ntsi yaho wa Komori. Eshawiri yaho muhima unu wahundre ntsi yaho, wo ndo walo nu. She idaraka yahatru, kidhwamana ya kisiasa. Ndo uongoza ze ndziya ladhima ndo adu. Ekidhwamana ya handani, ndo uomba ze ndrongoo zinu zipvire ha amani, nde kidhwamana. Ne ulo harumwa shahiri, yende aladhimu ike ngumi upvaharwe amani yahe yontsi. He masulaha yahe yontsi. Yende upatwa mndru enu suku yetru. Yepa. Ema ngapvo amani karina dwa hulida naye. Umkwa hibeni sana. Amani ngarilindao ndo wa Komori. Wo ndo wadjuwa wendzi ya wadjo upvira. Zambwa pvanu warenga uma notable wadjuha. Ngwamba wadjuha amani. Sha wo shangavu, eka wanu wadjuha amani, wandru urongoza ze janibu zo mbili. Sha wandru kwarongoza janibu ndzima. Eka kweli wandru wadjuha amani, wandru urongoza janibu zo mbili. Mtsire uu, Sha we bo Azali utsifunge wandru bure. Ko lazima mwambiye. Eka kweli watsaha amani. Ufudjaru ulo nuwo rantsi. Ufisadi ulo nuwo rantsi. Na mreti hora ze u, ahonde ne kile kilo na. Sharele wa ukawila le, wala tsi ma notable. Wala wandru wa siasa. Pvanu ze ndrongoo zidjiriyo bo ngwapvendza. Waroho misirini, warao ze u, wa, be yao. Zo tsi ndjema sha pvanu. Zinu djawabu ya ndrongoo zidjiriyo. Na si ngari mrenga wo miadi pvanu, usoni mwa Komoro. Heze sura zatru sandra kati pvanu, no wananyasi watru pvanu. Ro wafungwa mo prison. Ro wabalilwa mo harumwa ze nyumba zahawo. Kutsina ruhusa ya uroho. Ngarenga wo miadi pvanu, usoni mwa Komoro. Eka riwaswili. Rifanya djizo Azali yafanyao. Au mfananizo. Au mbiza rahanizo. Haki yahanyu bo Wakomoro ngorirau. Mrireme tamati za ola. Na madjwayi ya ola. Haki yahanyu. Mrifanye zo karifanya zinu. Lakini yinu tsi ndo pvira yamba kana, yinu djawabu ya Wakomoro. Na djawabu yotso djibu suala. Eba nge hautimizi ye suala ukaya pvanu, ngamdjo mbaki oharumwa oto wa communiqué. Adani be wadjibu, yaheze djanibu za siasa ndo utekeleza ze fikira zahawo. Ezikao dunga hapvo, eza kaudjiri mali djuze, kapvatsi mndru yakanizo, yakauzituo, kapvala kazo kaudjiri. Pvanu emibadiliho, ekati harumwa demokrasi, radjoka pvanu mwezi kadha, tarehe kadha, ngarenda wafanye voti. Apvo ezi kaudjiri ko hari yapvo ekati noko hama nde namna iyo. Yo tsi djawabu rilo nyo pvanu pvasa sisi, kwa iyo djawabu ya Wakomoro. Eza hao ngasi osoni mwawo. Kapvatsi dingoni mwa Komoro ngasi osoni. Harumwa ze mbwana zinu. Kuna ushindo warifunga sontsi pia bo Azali, ile haki. Wanasi wasa ngera disona hapvo ratsufungwa nda hama ndo wananyasi. Wanasi wasa radisona haya. Pvenge ya muhtaswar, yo nde djawabu yahe upande wahangu, neka wana wangu wadjuandza wa. Madame Sabiki ya. Assalamu alaikum. O, hawendjeza mbapvi harumwa izo Monsieur Mohamed Abdou Swamad yazamba yapvo. Afikiri kana Ubeidi hakandza rinike usiku wa usafarini. Na pvanu mbwana inu, unu tsi mpira. Mpira nde ndrongoo kana arbitre yevuzi yamba na msepareni. Sha inu mbwana pvoko heni mndru nguono ezidjiriwo. Inu mbwana pvoko ngariwanao ho utukifu wa izo rienshiwo. Donc, iyo ketsulinda coup de sifflet. Sha izo ridjo hamba, kabla ya hu safareni, nariwabaliliye midji yahatru, nariwabaliliye emabangwe, nariware uu, nariware horiho, natsi Azali hayeshe. Nasha hahe, nariwabaliliye ze ndziya piya watsipvire. Narimtsahe yake radhi tsena tsidja hadwala tsizo wafu wahatru, ze thawabu ya ladhimu wazihundre, yatsimiye ze djamaa zahatru. Apvo nge Azali, ngaridjo humbaliliya heni pvahanu yadjo hudja, na ngariparao heni midji, na heni bavu, heni pvahanu yadjo henda, narelwa horiho, narelwa gungu, eza yatsire mwandru wa hindru. Basi sisi tsi wandru wa violence, sisi wandru ma pacifique. Amfikiri kana zenu, mwana, indji wano. Mana au niveau yahe Union Européenne, au niveau ya Union Africaine, au niveau ya Nations Unies, ze mbwana piya zihantsiwa. Azali, hasa pvasa, hasa katsunu, katsi mwanadamu wa utrendeya twaifa. Sha unu guguru, pvanu, ye waye hasa halemewa. Mwono ka juzi, Mohamed Kiki, ola ministre de l'Intérieur wahe, pvala hasa hamsisi pvontsi, parce que hasa hariwara wala wamhantsi, yapvo juridiquement, Azali pvala yeka tsi président. Wafanya conseil de ministres, kadjamba tsi djau. Donc pvala Kiki harumwa ni Azali, yadjamba, yadjarambie ukana, yeka tsi président. Apvo nge ngaridjo hundra horiho, kabla ya usapareni, ngamredjei ndro, karitsina coup de sifflet, heni ulo tayari, na dubo pareni, udjo hundra wandru wamdunge, mana dingo he madjasa ya ondro nkomeo, rilemewa, Azali nalawe. Naam. Assalamu alaikum. Kiro watrende wadjibu, sha le suala lo muhimu hakuu. Aka mahadisi pia ngazungulia uyapvo. Kwezi watukufu, ngarishukuru Mwenyezi Mungu, si wandru Mwenyezi Mungu yanawirisha ze akili zahatru, rangu ndo asubuhi, Azali, rarambuwa kasho tsi hindru, ramrambuzani. Nashukuru Mwenyezi Mungu pvo yamrambuzani pvanyu, hata ratimizi maha mine ya maelezo, rendo randjia mwaha tsanu, rendo rakamilishe maha mitsanu. Haina usiku wahasha, haina Mkomori yendo yekata twamaa, yezidi ukata twamaa, raha na djana, yahe maesha yaenshiyo, nana yahe maudu yahahe. Maesha madziro yaenshiyo, na maudu ilo na gori yatsohiona. Yatsanganyihana usikitifu wa maesha ya mbiri ya nayi. Tsi juzi, tsi djana, tsi leo, tsi maudu. Zinu izo pia pvaha ngizo clair, zipvenu hosoni mwa hena Mkomori pia. Sha madeli zaoneswa pvanu, Mkomori ngamnindao endrazi ya Bob Denard, Bob Denard hafu, kana ubaithilwa tsena. Na ngarombo Mungu kakaja hatsi wana kaja. Na heni samdjo ulinda endrazi ke ya Bob Denard. Ya dimkuli djola pvondze yapvo. Ina hangu djo towa Azali. Shezi djo udunga mkini hake karizirehemu. Endrazi ngandzo ike ya shikomori, ya hunu ndani. Nihujibu bo Mbeidi, niwambie ukaya, ye leader politique hatrende wende wahara humdunga we raia, hauka nge Mamadu kajatrende kajadjofungwa. Nge Baruani kajatrende kajadjofungwa. Nge Razida kajatrende kajadjofungwa. Nge Salami kajatrende kajadjofungwa. Nge Ahmed Abdallah Sambi kajatrende kajadjofungwa. Nge Muhammad Mwana pia wawa hotrende ritrende. Nyi nde mwahara uridunga. Na apvo ye maudu, iyo ya hanyu. Iyo ya hanyu. Amweshelo mrongoo. Wahamba harumwa bundjilio la siasa wakati wa Ahmed Abdallah Sambi. Watekeleziwa ni waziri Muhammad Ismail. Ambassadeur mtukufu wa Conseil de l'Île. Haka uhutubiye mashababi wa Komori. Ndrongoo ko lazimu wandziwa ha wino wa dhahabu. Uka nganyina haki bo mashababi, mrambiye si ramtrendeyani leo. Ukana mwibe hata he kiasi mdjoka handza mwibe. Sha ngarimtsahoni ndrongoo ndzima mrihifadhwi yo, nde Komori, na mtore hatsi ze Komori. Mwibe hata wakati ridjo hudja rihundre Komori yapvo. Wo mrongoo wa sabuzi. Basi wakati rilo no unu, amani yahe ntsi ngiyo menacée. Kaitsi. Ye akiba yahe ntsi kaitsi. Ye twamaa yahe shababi kaitsi. Ye dini yahe Komori, ye dini yaho Usilamu, ngiyo menacée harumwa ye ntsi. Paka mdru kauzidjuwa, Imamu Shafi ngandzo ikazwa pvahanu. Ba nge somesao dini. Mwone symbole yahe dini, juzi Mufti al-Akbar, hatsulwe nguo hahaya. Harendwa hama motro tsina maana. Kaindza huba kutsi harumwa ye liste. Ye mila na ntsi, ipvulwa sheo. Hata tsongeza mndru, mfoma mdji wa Ntwala pvwani Guzi. Hoka pvatsi mila nasi. Shababi hwambilwa, katsika uhwambia ndrabo. Kwamba vuni mwa shababi hazi, zila ndrabo naka uhwambia. Ngwandzo hindri tsena. Mashababi 5000 watolwa hazini. Eshihi shababi kena mndru apvungulwa. Yaka ulipvwa zihi 20, ulipvwa zihi 10. Mashababi 30,000, 40,000 watimiza harumwa université ya Komori no zo pvondze, wabaki ngwadjoka uretraité raho wadjafanya hazi. Apvo yani lisi za dju zamba ngena 11 ans rangu yatimizi, katsudjuwa hazi shwendrini. Wandzo nuhambie ka ngo upvo. Iza hangu mi mze wahaho, malideri watsanu wararu watsanganyihana no hadisi. Wamba hena zamba hata le guli wolo. Libakisha gozi, lalandzo shababi mwendza mvu ya lisindile. Ndo contact ulemengu. Hazi yo ngefanywao ha daraja diplomasi, ngefanywao ha daraja ya hadju. Nde résistance wala tsuba bayiha. Ridjo shinda rivalide Azali. Harumwa lera ya uwaza. Nge ntsu amba Azali tsi hwangaria. Mwinyi Baraka amba tsi hwangaria. Muhammad Ali Swaleh amba tsi hwangaria. Mamadou amba tsi hwangaria. Mndru amba hata sha Azali Hassan. Rifanya résistance. Ngarilalo na ndzaya, rilala na rihimi karidjenda. Apvo ritrende ho karidjatrende. Ngasina zendzaya. Zendzaya wala walo hula, walo nizo, izo ndizo rilo nizo. Sha daftari tuna risubiria, wakwadja subiria. Riamini omrongoo wa shikomori ka ufukara ko pvamila, wakwadja uamini. Pvenge, narelewe ukaya lazima mnafi adjipihe he mafura yahahe, ili rihifadhwi udzima wahe Komori. Watsile mvuu ritso zi contrôler zila pvondze, zidja zitowa Azali ba mkini ha, ngaridjo udjitwara hanele ridjitwa ba, narihime sisi wasi. Hahwandisa mandeli, mwana mshe wangu yazonesa samkia, narimbaliliye harumwa emidji hatru. Ba mumnikwani hukuma ya sharia pvanu. Yo nde domaine yahangu. Mtrume sallallahu alaihi wasallam, harumwa hadisi ya Mtrume ni Tirmidhi. Ba la'ana Allahu, halaani Mnyezi Mungu, mana ulaani wa hutolwa harumwa rehema hahe. Man amma qauman wa hum lahu karihun. Emndru utrendo wandru na ngo ibyaoniye. Apvo bahi karina poromo. Basi, Imamu Shafi na Imamu Ahmed wamba ukaya, iko ibyaoniye wa ili hau wararu, ngedjo kiri atrende. She kando wandru pia, she, eswala ketsu shiye mashishiyo. Thalathatun, wandru wararu, eswala hawo ketsu dépasser mashishiyo yahawo. Mtwana, wakati wa kutwana yatawe mfomi wahe, hata mpaka redjei. Mndru mzade bo wandru washe hatru. Yalala ne mndru mmahe hamhela usiku, haka hasere. E wararu, raisi au imamu yandzo atrende wandru ne mara ya kwatsu, ngwatsu kwaoniye. Yapvo swala swali yo ra mdunga ketsu swihi, mi nde wambo. Amwambo hena hadi mu, udjo kamba tsidjaonadje. Hata Ibn Uthaymin, hamba ka, akanga maulama wandzo watafautishe, aye kama na rwibi waona idjau, kama rwibi waona idjau, ba hata izo wazamba ngenizo, akanga, eka ngariwaona iha dhuluma, eka dja dhulumu. Eka ha twabiya mbi zindji za ugangi na shiriki, eka tsinizo. Eka ndrabo, eka tsinizo. Izo nde zatsongeza ripviwa Azali, dhuluma, shiriki, ndrabo zahambie maraya, na Mtrume hamba, "Arraidu la yakdhibu ahlahu." Dhwamana kadjwambie maraya he ndrabo. Hakubali kangu rambiyo ndrabo. Hata hene ngo kazo Mtrume ndrabo. Kahahalalisha. Waziri wa shuuni islamia, wa affaires islamiques, yasoma sharia, hahalalisha mvinyo kange djodjwa hu. Muhammad Hussein Jamal Lail. Nuwo msiba. Ani, Azali, hapotea, hapoteza. Hapotea, Hapoteza, entsi katsina mmeya. Bese ngedjo kahenda hurwapvo. Iza nge ngiyo wa ime hadji dzima. من مات دون دمه فهو شهيد، ومن مات دون ماله فهو شهيد، ومن مات دون عرضه فهو شهيد. Hena yahafa, ha udéfendre damu yahahe. Ze damu zahatru zitrilwa bure. Zambwa pvanu. Ze mali zahatru zangamiziwa, karipara rende harumwa voti. Ritowa ze mali zende, ende hari, rihundru hari pvoho. Zila mali. Ha détourner shwa yaho wa Komori. Kapvatsi hata. Pvanu, e imamu uvumbulo, wone imamu wafungiha randzi. Yeye imamu hahe kodja fungiha. Yetsi imamu idje keri dévier. Amo imamu hahe. Nge kwezi watukufu. E maudu yahanyu, he namna eleo yahanyu itsiyo, yo nde namna e maudu itsiyo, eke bwana wengi wa. Lazima rifanye. Haina za ufanya. Ndzia za demokrasi. Ndzia za kistaarabu. Eka zidja za urumia mvu, rirumie ze mvu zahatru. He kiasi he ze mvu zahatru, ndo shinda. Wo munkari ya lazimu ritowe. Harumwa entsi. Narandise, harumwa emidji yahatru, ritre magoba. Mzilile ya tsindjiye. Zabaki yapvo, Maubeidi, enda hadisi dawo ne mabani haho, kwa wazee wahatru warongowa, ngarifanyao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mzile swala linu. Samahani, karidja djibu ela Mubaraka. Ngoli djibu hangu. Endelea, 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 wangu tena tena. Wewe masi. Assalamu alaikum. Pvatsi suala pvanu, yabidi nilidjibu. Au kalidjo tengweni, wakati pvoko rishuhuliha na ukaya rihime konyo ndzima, rirongowe hadji ndzima, rike peleo, ili ripve ze ndrabo ne dhulma zilio ntsi dju, sha ngandzo trilwa fitna, yonese uka, pvanu ngapvo nkundzi, harumwa mkontsi wahanyu. Nane lisuala linu, au she mwananyasi, Mwinyi Baraka. Inu nkundzi, tsi kotriniwa, sha sisi, ngasikiri mini. E Front Commun, inu kiri mini. Ngasi pvadzima. Mtsikiri ukaya, Mwinyi Baraka, nura djara ka pvadzima, le 6 juillet, akandza rionese le katiba, risinya le katiba lahe Front Commun. Yadja yavundzwa nyumba, omdji wa Ntsudjini wadja wasampanyiwa, waremwa mizinga. Ukaya uwo mndru apviri ngoni, yadja rongowa na Azali, ne sirikali. Izo ndrabo, ilo fitina, litriniwao. Ilo fitina litriniwao. Na yo nge lazimu haina mndru ulo na hekima yahe ya uka, pvanu inu mbwana kuu yaho umati, wana una dhwalimu. Lazima dhwalimu, watukana ulala, kutuza trini nkundzi. Lazima wonese ukaya, esi ndo harumwa ghalatwi, sha ndo harumwa ghalatwi, ndasi. Lazima wonese ukaya, esi nde wamboze ndrabo, wakati pvoko ende wamboze ndrabo, sha wamboze ndrabo, ndasi. Ipvo nge, wakati ya mada unu. Azali kudjihundru harumwa ipvilili dju, hauka si ze ntsi yahatru ngamani. Lazima atsahe namna ya utia fitina, ya utia taradudi harumwa eswauti yaho wendji ridhulumi hawo. Epvo nge, ngaridjibuo ha uwadhwihi ya ukaya Mwinyi Baraka kadja hadisi na ena sirikali, na ena Azali. Ngarambao wadhwihi ya ukaya Mwinyi Baraka nge pvanu. Ngarambao wadhwihi ya ukaya le katiba lirumia ulamba we Front Commun. Ridjifahari yo nilo. Ya signé, ya CNT, Mwinyi Baraka. Na yi Front Commun. E mwanama Ahmed Barwani haonesa pvanu ukaya nge shughuli hawo ya ukaya itowe ntsi harumwa engama Azali ya isisa. Yo nde ihabili yo ukaya narihime. Ishemeleza ukaya o ushababi, o umati wa Komori, walamuhe, nde Front Commun, Front Commun pvoko, Mwinyi Baraka nge pvanu. Epvo nge, le fitina nazo tiniwa, ili rivundze o nkonyo ndzima rilo pvanu. Nge bidiyo, rihisi ya uka ilo fitina, na gawara mbwambondzi, lisiredjeyi. Ili hindri, ili zinu zambwao pvanu ukaya eza rishughulisa. Rilo nkonyo ndzima, owahe ze janibu pia za siasa. Harumwa Front Commun. Randza yonese wa Komori ya ukaya si ushinda ribadili ziliyo, zembi ziliyo. Si ushinda ritowe ntsi yahatru ngamani. Eka tsena, wandru pia wahisi ya ukaya pvanu pvo rikozao, imba tsikoze wahe she bali. Pvo ridhulumihao, rishihisi uka pvanu wasa ngwadhulumihao. Pvo randzao ritabaziwa, rishihisi ukaya pvanu haina mdzima harumwa si nge muhimu ya ukaya ridjihisi na uka reka pvadzima ngadjo ka sina nvuu. Pvanu, intsi mbwana, lintsi baya la opposition na yezi. Mbwana ya opposition na yezi, yo mbwana ilo harumwa démocratie. Mbwana isogeza wamba ukaya ma opposition, we chef wa opposition, na mrongowe, na mtrende. Mdjibu weza he sirikali, yo mbwana ya tsi ilo harumwa zelo za démocratie, ya hawa ya démocratie. Olo pvanu pvoko sirikali we hamba djau, wali mndru walindao ka madhwamana ya opposition, wadjibu djau. Na yo tsi ndapvo ntsi iliyo, tsi yatula mboka, isidjiniha, isiswa ngamani, zana mapia zitolwa pvanu. Yapvo djabu hindri, ye djabu ngeno umati. Wala oka, owakozao, tsi nde wadhwamana ya opposition bahi. Wakozao nde ntsi, ndo umati wa Komoro. Hau ndo wakati lazimu, mshababi yadjikomee, yadjirambuwe, yadjikomee, yalamuhe. Na mndru atsilamuhe waye she, sha mndru alamuhe, alamuhe ne mwananya. Rilamuhe sontsi mashababi. Baka, wendji, yoko, abo, mndru yatrende ya mbwana, ambwa Karume, amboka, wape wendji. Ika we, sisi wendji, rikozao, ritaabihao, rihisi uka si nde rilo wendji harumwa entsi. Ka owaridhulumu, wanyanganyao ze mali zahe ntsi. Wajimilikishao ze mali zahe ntsi. Owarirendao hama si tsi hindru. Wao, wamna ikuli wa wandru, wamna djambi, wo nde famiyi ya Azali, yo nde mna ikundi, wamzingiza, wao ndo warambao ze mali zahe ntsi. Wao ndo warikadamizao, wao ndo watsimbao entsi kufuru. Wao ngwao washashi, tsi ridhulumihao, tsi ndo rilo wendji, na shishindao dictature. Eshishindao, si wontsi dictature. Izo etarehi yarisomesa. Uka dictature, yo usa wontsi, o wendji walamuha. Epvo nge, pvanu henisa, anu, she izingiri shihuu shilo nisho, sho hambwa uhara. Iyo nde sumu nkuu rilo nayo. Esumu kuu rilo nayo bo wa Komori. Haswa bo ushababi. Esumu kuu rilo nayo, oyo hamba uhara. Na pvanu uhara, itsuka mndru aeshe. Uhara tsi haki uka mndru akeni wo, ka mndru nge waeshe, yo haki mndru akena uhara. Abo mndru alo, ka mndru nge waeshe. Aya, usoni mwami, ya ajali, tsina uyishinda mishi. Sha rahisi ukaya ngasi wendji, reka wendji, kapvatsi ndrongoo zidjo urishinda. Reka wendji rihimi, hata wazingiza Azali, le jeshi lazingiza Azali, ngalidjo humvuliza pvontsi. Assalamu alaikum. Suala la pvili kwezi. Mze Baraka. Isimu. Assalamu alaikum. Ambiza la gazette. Est-ce que ça mérite mbali harumwa ye zavira harumwa ye notabilité, harumwa no uso wadjo. Na mwa ye zo ngoma ziandisiza yaho wakaya, ngamdjoka umzi ya sinja moniji. E ngamdjoka ufanya namnadje, amo mako ngamdjuwa uka ngapvo wandru wasaya, pvandru yaho wananyasi hau mabani hanyu, walo harumwa yezi. Le suala la pvili mwamba ukaya, ngamtsaho Azali yatowe ema autorité politique walio harumwa ye kuzi. Eka itsoka, ngapvo wakuha mahadisi ya hanyu ndanyi ya rais. Ya ukaya ngutowe ma autorité, ngo yabaki harumwa yezi hata 2024. Est-ce que zo ndrongoo izo mdjoshinda mzifanye? Ele suala la raru, tsika utsaha nidjuwe. Harumwa ye ze arrestation, hauredjea harumwa question ya Mwinyi Baraka. Amfikiri mkamwa accusé wa Brazida na mze wahangu yapvo Mustafa. Incitation à la violence, na incitation à la rébellion, na trouble à l'ordre public. Halafu nyusu yahanyu mdjitekeleza. Bawe mwananyanyu apvasa inu ya pvenu ha dhwahiri. Kamdjashinda muhundra mafikira kaya yadjitekeleze harumwa ye mahakama. Assalamu alaikum. Kamal Said Abdou Al-Fati. Mimi tsika handza, madina mna mwazonesa yapvo. Ya ukaya ngasina BCI randzi 2018, e combat, mwa enchaîné ze combat. Sha jusqu'à maintenant, mndru katsuona hata résultat, itso tsi leze conférence zinu, hali. Donc, rika handza, en termes ya bilan concret, action, uko randzi 2018, wafanyiha ze voti, entre guillemets, mwazonesa ukana hold-up électoral, rika handza rionese magundilio mwayafanya, ze nendo mwayifanya, randzi ndo pvondze udja hunu, ze résultats zike concret. Mronese ze résultats za undriha. Iyo nde ya handani. Question ya pvili rika handza rionese uka, rika handza ridjuwe. Ukaya ngamwambao Raisi Azali nalawe, nalawe, nalawe. Sha, en réalité, Wakomori kwatsulindo uka Raisi Azali yalawe, walindao mfano ya uka nyinyi mwamoka na rohe, mmonese barnamaji jimla idjo hendesa yentsi. Ze ndrongoo izo hata hapvasa Wakomori kwadjaparo ishiya, itso tsi ukaya Raisi Azali nalawe hama, ye politiki ikao, dju hanikentsi, halafu rika handza ridjuwe, eka ngapvo barnamaji mshindzi ya hanyu mlo nayo. Le suala la raru, tsika handza nidjuwe ukaya. Hinu siku ngaronao mouvement zezalwa. Leo, ngapvo, tsaila ilo Farantsa ambao révolution ilangilangi. Ikaya handani ka CNT, apvaha idja i révolution ilangilangi. Ikao, baadhwi ya hanyu, wananyanyi ikao ngwadjiréclameo, au ngwadjiassocieo, harumwa ye mouvement inu uyo uyo. Wakana révolution tsidji pvala ambao ndini, apvaha wadja harumwa révolution ilangilangi. Ngaronao ye vice-président wahe CNT, hende hadjiassocié na mouvement panafricain ambao Waraba. Rika handza ridjuwe, e baba no ze nkodo, e nkodo inu, e nkomba inu mwifanya hunu Komori, ne nkomba wala walo Farantsa wefanya, est-ce que pvanu ngapvo cohésion, hau pvanu hena wandru mwendo mbio, ha ndrongoo za kihao. Assalamu alaikum. Madame Zani Kiangu, tujibu la ndani. So, ngamdjibu le suala la posé wa ni Aziza, uhusiana ye ma prisonniers politiques. Pvanu hau, Andjuza, samahani. Pvanu ukweli, katsina ma prisonniers politiques, katsina wandru warengwa otage. Katsina wandru warenga otage parce que pvanu kapvadjapvira hata sharia. Donc katsina ma prisonniers politiques, ngasina ma otage. Ne sisi, karina kubali ze chantage. Parce que mndru erengewa otage, mndru ufanywa chantage. Tomba hindru fulani pvanu ndjo mtsililiya karti yapvo. Nanu warengwa otage kwatsi tayari. Ngwao tayari wabaki yapvo hata no e tournante ikaye. Parce que tournante yo ngiyo harumwa e faida yaho wendji. Yo ngiyo harumwa e faida yaho Wakomori wontsi piya. Donc ngasi pvanu, ngasi djuma utsomba libérer les prisonniers politiques, au libérer Sambi, libérer Salami, libérer Mwali Mwana, de heni mndru yafungwa libérer, hata ngarambo libérer les Comores. Donc, karina ukuba, karina udjuwa. Rende ra négocier rasi naye leo, hari yatsililiye nusu, ya continuer hata 2024, yarudi yarenge wasaya tsena. E mndru wo ikati mwafaka, karina udjuwa ku négocier rasi naye. Donc, ngaredjezao, kartsina ma prisonniers politiques. Oui, assalamu alaikum. Ona ridjo karanza bwana zinu zihana sura zindji. Eka ritsambaliya, wadja ila pvasa, ngasi pvadzima. Sha, harumwa ze sura mbali na mbali zeze bwana, ngapvo za pvondze, ngapvo za hunu. Kamba nuzabo kana e résultat hindri. Oi. Kamwe mwana makana kwe macho. Ze bwana za pvondze zitaganda. Ze bwana za pvondze zendao zifanyo kana emndru woyi kapvatsi taradudi. Djerika ze za hundani. Wane za hundani zihana sura zindji pvadja usena. Katsina tengo endao yarengwao. Iyo alama mahaba. Ngutao. Hata misafara ngutao. Katsulala mbapvanu pvadzima. Iyo alama mahaba. Djika handja shipvani. Ribakisha no usiku, kudjo kamba na ila yezi isaidiwa. Sura handa la pvondze, ya kwenda hundani ya handa, ya pvondze dja pvili, sha kedja ziya apvo, waneza djirundwa djenzo djo djirunu, ne ika djo kanda na mwe tara ya hunu, e tara Komoro, e mashababi, e maraiya, wasinziani waka watukiwa ne yezi, waisunzusa. Eza zetu zifanya hali yendji. Ngulawo, ngulawo, na ngudjo lawa. Rahandza rakadjandza, ngulawo. Isho djo kadja liya hangu, tiziya. Rekebisho fikira sa inu ya djabani. Ngao hayinu wakati mabadiliho ya ma journaliste wandru wala waosha ze fikira mtsona mara tsobaki wala babo. Pvamwandzo ribadili na nyi pvanu kamtsubadili. Ngwandzo mbadili hembapvi. Mtsudoana ne opposition, na opposer question ikao, ngamdjuwa wele ye djawabu. Kamwende mbapvi mwaona Azali direct, mwamwambia, sha kamtsubudu hata ivo. Na nyi kamtsuzamba, sha, juzi Ubeidi harengwa, amba abadiliwa. No, wotsikubali. Aono kaya odarenge barua, hauwa arrêt ya Cour suprême. Asubuti hadjamba kaya, nipenya, sirikali inu, e barua ngaiwao arrêt. Apvo ngwe pvangu tsino kubali unipare. Hata tsino parwa, kwa pvo ngudjo parwa. Dja zamba, apvo ngwe mwono mseto uliyo, razira ra nyongowa ze suraya, ne ze swiha zahatru. Ra poser ze question zinu mwarisaidia ra twendroyi. Na pvanu kuna ushangaze kaunambia kaya. Alfajiri. Kaunambia kaya. E pvanu dje katsona programme. Pvanu mndru kayo unambia programme ko ngatoka ketsudunga na ndzia. Pvanu programme yo handalia. Rumwa tere ikao ngapvo ndrongo za kantsi. Libale programme lidjere onese. E programme ngizo. Haini heli kudjantsi kaya. Tsikantsi pvanu mi na Mustafa na Samadi no wana wa Komori wasoma pia. Kakasina programme. Enye. Sasa linde uno na programme. Na mndru na bize kweli, baba no hani mndru hudani ya henu mwa itsoni yangu, na sina ze programme izo rizamba. Sha karina udjo zitowa, parce que tsi ndo wakati wa programme, ndo wakati wa msidia dawe. Hani wakati ramba programme, so ramba kaya, ebo juzi ramba kaya Komori, Ngazidja ramba kaya Ndzuwani na ihurezi hao, e haki yao, kudjaisha bakana weni mwaono djufumu walo Ngazidja. Ba nyinyi mkubali ukaya, kamtsuhandza ezi ya hanyu. Izo zambwa ndahu. Ye waye ngutso fabriquer, ina ila haze pompi. Wanu pia, nyontsi pia, nyi majura sika mrenga upompi bani. Yo haki kamwamba izo, tsoenda, sha na mrambiye, zabana kamfuta mwari tsotsa. Sha pvo wewe ngodjo amba kaona, udje djari kwa mauda, izo ndizo fikiriyo. Zorengwa. Ya halafu mdru kaunda ile bo journaliste kauni poser question kao, bo djuwe djile djawabu, mdru amba tsi djawabu. Le djawabu langu, le djawabu la wana maikalo wa kansiba, le djawabu la walo Farantsa. Pvanu, haini sheo, haini furswa, o mahala mdru aliyo, ndiyo mdru arumiao. CNT ngwarumiao furswa ya diplomasi, neze mbiyo za Farantsa. Yapvo relewana, apvo mwandzo nusome yapvo. Kana udjuwa, wenda imeri mwa ze diplomasi neze chancellerie ra dora u. Ze u, izo za hunu hatru. Ye unambiye kanga wadjuka kutsuwa wandru wa CNT ra dora u. Emwambiyo ndo, sisi ngaridjo ra u Misiri. Ngaridjo ra u we manotable, kwamba manotable, sisi sontsi piya manotable. Ne udjoka udjitenga ende ya notable, yapvo ngudjoka ya hundjini hawo, nga na manotable wa fisidia, wenda umbiye watsahe mali. Ikungamano nalona djana lalisoma na Prince Abdulaziz. Yeye asili ya bakaya pvanu sodja pvanu. Izo kwa ila zimwa doro lau. Sha sudu la zone mwana mshe wahe. Epvi wasuli yapvo, président, ye udjuwa kupvanu yahima. Ye uwelewa kawa hadezilwa. Mdru la zone mwana mshe wahe hadezilwa. Na kweli kadjenda ndrongo yadezilwa kelima. Sha, pvapvo ndrongo na ndrongo. Eka zipara haku, haku, pvapvo wakati kombe mdru amba mtrume. Sha wakati mdru amba nkodo. Yapvo, wakati radja pvanu, kapvatsi usubuti amba ndrongo kuswamba nkodo, ndo daila ulazana mwana mshe wahe. Unge kangwandzo ya baki. Nadjuwe namna djo kaunuwa, ba haini mahala djo henda ngudjo tabishi. Na haini mahala djo henda ngudjo lapvizwa naye. Yo tsi ndo pvanu ramhantsi. Kari mhantsi 2016. Yake président hata 2021. 2021. Ntsudjo djo kaushila. Asa karina djo rumangu. Ala karina rumangu. Sisi karidja wambiya wa Mbeni wende wambe zila. Sha waelewa. Ukaya wendru woyi. Baike djo djo sazi kapuri mrema. Sha kwadja mrema. Wazungu. Bungwe. Lumwa ze ntsi midji djo kaubunga. Ngapvo djo wona. Karidja wambiya fani, ngwadjo djita, ngwadjo djitamka. Ngwadjo djitamka, ngwadjo rau, hau wambe zindru wadjiswa hambwa. Ala we pvanu we ma notable ngwadjo kando ala be midji piya. Wanyuma milima, Sudjini, Ikoni, pvo piya, pvo na tsodjila pvasa ntsi piya rikentsi, pvo de mana mba kakele rohe. Apvo wele wa mwandzani wangu. Izo vyumba vya, vyumba zi ya conférence. Sha, na mkira dini ma journaliste. Haku makilifu hanyu. Mwelewe kainu mbwana ngapvo kati ko mdru ro mdru hatowa. Sha! Uwo mdru asupvendza. Utazo e mwa hahe. Au utazo e baina hahe. Sha kadjamba katsuwane nkodo. Singari wanao. Na singa sivani. Ne udjorengwa pvanu. Katsina madai ya hwamba, etso lukao wabaki, wawane. Kwezi yote kwene unu ngapvo ma correspondant wa presse étrangère, hama Mtazi Baraka Aziza. Eka ngena suala ngudjo uzisa, bengu ha lugha ya shi. Ah, après, c'est après, c'est après. D'accord, suala la Kazaki Fukamwa. Journaliste. Bismillah. Ah, non, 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 bismillah. Communiqué. Na wala mwinyi baraka la kala uziswa pvanu, ka ngudjo henda, au ngudjo baki, au. Na udjibulwa. Na we, mwanamshe. Nari swala hilo. Sika tukubali, kaka bo sharia, bo sijuu. Kwezi, nyinyi mdja hodo. Ma journaliste mdja hodo, kamtsu poser question. Ah? Bon, yapvo. Ele dzina lahe, le kungumanyo ikalo la kansiba leo. Na udjuwa ukaya leo tsi ndo mwando mwiso. Na ufikiri ukaya ze mbwana ngazidjo ukaya na mdjaza mihono, sha eka mdjitabisha ukaya ngamwandzo mdjaza mihono, eka ritsa wadjawa, ngatso fanya djawa. Sha karina usonga djawa. Ye hazi yoyo ntsi piya rifanya pvanu. Ni Komisio ritsanganye ze parti zontsi pia zitsanganya pvanu. Amfulizizo, rirongoza ulemengu, rirongoze mawatwani wa Komori, rirongoza raisi kaondo ramsible, ramwambia kaya hafanya uraisi wa maha 13 wa nusu. Samahani. Eka ndo andza arenge hata 2029, yapvo ngwandzo arenge maha 30. Apvo ngwe ngarikusudiao ukaya, upvahanu ya waswili yakaze, neka kaza, ritsahe, e mwana Mndzuwani kauli ya lazimu yarenge relève yahe tournante, yahundre mashawiri ya ukaya risaidiane, riwahentsi, ya Ndzuwani. Na ukaya ngaridjo endelea ne ya Mwali, en même temps. Apvo ngwe, ze hazi kauli zo razifanya pvanu. Ne makati yalo ntsi pia, mtsihentsi ukaya ze réunion, ne mabundjiliyo, ne wakati rona nao, pvanu ngarisuko ulasa wakati. Pvanu yo enda ukaya, hindru sho ipvata, shiwolo shiroha umwembe zushi sihi. Apvo ngarilindao, ndo suka ngalinde, parce que amono ama ezini wolo. Wolo, parce que ihomo, nge homao, inikwa maha 5 ngandzo endjezi. Udja paro ishiya. Nyembe, wakula zenga ndi wakazo saila uyo yahe. Non, non, kayina ukiri. Ngarandzao rimfamisheni ya ukaya. Ya zikao ndio randele ya mrisaidiye, ni ma journaliste. Nano wandru ikao ngwaona ukina ivo entsini. Nono wandru ikao ngwaona matarajio, entsini idjo uvuka. Tsirongoa pvanu haya kina ya Mngu, riziye o mfungo wandru. Afuka wowe, journaliste wa heza Barzaki, djeni uhamba, ndo zambe. Kaya, katswandza rifungwa. Katswandza rifungwa. Paul ula ndo bi, Paul Ducoq wo, député Farantsa, hambia Le Drian juzi, mshelo wa djana. Amwambia kaya, no ngapvo dictature Komori, no urambia ukaya ngodjo ka wa intéressé ne droit international, droit international. Epvanu zinu kudja kauzifanya, hata wantsi Azali pvala. Apvo we, efikira ngendao, ukaya, Azali yasa tuhumulwa ukaya, Wafarantsa ngwendao na wendzi. Mlatsa utsimwe pare. Sha ngapvo wa pvili, e Union Africaine, Moussa Mahamat. Ha? Président wa Adjusiza ukaya leo ngudjo na katiba la uonesa ukaya Azali katsi wa udirije ntsi inu tsena. Ilazimu yarohe, ukaya ngalazimu ze accords za 2001, zitrilwa ndziani, no de tournante, no de bonne gouvernance, no des institutions ndjia, mwa ze institutions za démocratie, rilawe, mwa le shawiri la dictature, hama nda inu ikao nda ikia. Parce que, e mahaba ya Azali 2016. Yakaonesa ukaya haka mwana kahandziwa. Pvanu mndru djuwa ukana mndrumshe, halemewa na mndru. Mndru djuwa uka mndrumme, wandza mndrumshe ulemewa. Sha izo zontsi pia, wakati ya mada una fuka ya mahaba ya ye Komori, na Azali yatimu. Ukari mfanyika, rimnika wakati mdzima 99, 2001. Kadjafanya ndo. 99, 2000, 2002, 2006. Haroha hula hazililo na u. So wakati udja, wakaya ila uhusu dja ile lwa tsena ziye. Parce que, ika, problème yinu ngedjo uliza ta, na uka uliza ta no kaya, yaone kaya ze ndrongoo izo zindemeza, yarentsi, yaripve dingo, yende o mahala ikao ndiya lazimu yakentsi yake ancien président, yatsidja djuruhulwa, adjo ulwawa, sontsi pia katsi mahalani. Ngarandzao yake mna muo, yaenshi, sha yarohe mwezi ya Wakomori, wako wakati udja. Assalamu alaikum.